Buenas tardes, ante todo bienvenidos a mi presentación. Voy a hablaros de OpenCTI. Bueno, yo sé que es por la tarde, estamos cansados, toda la mañana por aquí pululando. Intentaré hacer la presentación lo más amena, aunque va a ser difícil, porque es muy técnica. Espero que la mayoría de los que estéis aquí seáis técnicos, os habéis tocado esa parte, os suene, desarrolladores. ¿Cuántos desarrolladores tenemos por aquí? Poquitos. Bueno, yo intentaré hacer lo que pueda, ¿vale? Pero estamos hablando de un sistema de integración de una telefonía en Salesforce, y bueno, al final la parte técnica es la fundamental de todo, pero bueno. Me presento ante todo, que me he puesto ya a hablar sin nada. Me llamo José Luis Almazán, pertenezco a la empresa TeamMind Consulting. TeamMind es una consultora de Salesforce, somos partner de Salesforce. Técnicamente nos tiene bastante en buena estima Salesforce, o sea, me imagino por algo será, no, bueno, por ahí. Yo realmente llevo en el sector de las tecnologías como cerca de 20 años aproximadamente y con Salesforce los últimos 10 años. Entonces, bueno, dentro de lo que es la historia de Salesforce en Madrid, en España, pues somos de los, más o menos, de los más pequeños. TeamMind como empresa lleva 5 años, ¿vale? Pero los que montamos TeamMind, los que participamos en TeamMind, aproximadamente unos 10 años. Aquí tenéis mis datos de contacto, pues si queréis en algún momento pues escribe un mail, lo que sea, joseluisalmazan@teammind.es, Twitter almazanjl y bueno, la página web de la empresa. ¿Qué vamos a ver en esta sesión? Pues vamos a hablar de una API de Salesforce, por eso os digo la parte técnica, porque APIs, esto, tecnología, tecnicismos y rollos de ese estilo para los que no seáis técnicos. A mí particularmente me apasiona, pero bueno, en mi mundo. Entonces vamos a hablar vamos a hacer una pequeña introducción de lo que es Lightning OpenCTI, vamos a seguir separando los elementos, ¿no?, que van a componer un sistema de telefonía y por último vamos a hacer un pequeño workshop de un desarrollo, ¿no?, de una integración CTI aplicada ya directamente a Salesforce, ¿vale?, con todos los módulos interconexionados. Si va todo bien y no hay efecto demo como siempre, funcionará, haremos una llamada desde el explorador, hablaremos con alguno de vosotros y listo, ¿vale? Bueno, vamos a comenzar, entonces empezamos con el Lightning Component. ¿Qué es la API realmente de OpenCTI? Pues la API de OpenCTI realmente es un JavaScript, ¿vale? Es una clase JavaScript que nos ha desarrollado Salesforce y nos lo da a nosotros para que consumamos esa API y podamos hacer realmente la funcionalidad para la que está destinada. Lightning, bueno, pongo ahí el namespace de Lightning pues para poderla consumir. ¿Qué quiere decir que es una API JavaScript? Pues al final la vamos a utilizar directamente desde un cliente web, ¿vale? No necesitamos servidores, no necesitamos hardware de otro tipo, sino a partir de nuestro cliente web, ya sea Chrome, Internet Explorer, Firefox, lo que queramos, tenemos ya esa conexión directamente con nuestra API. ¿Desde cuándo aparece? Bueno, son datos representativos. Desde el 2012 está para la versión Classic, sabéis que Classic ya está descatalogado y ya apostamos por Lightning, y Lightning lleva desde el 2017, quiere decir que para Lightning es bastante reciente, son 2 años, pero bueno, ya lleva un recorrido de unos 7 años aproximadamente. Gracias, Carlos. Salesforce hace distinción entre las APIs, entre Classic y Lightning. Podemos pensar que la API es la misma, pero no tienen absolutamente nada que ver. Funcionalidades similares, pero enfoques distintos. Una la desarrolló específicamente para Classic, que fue la primera. Con el framework y con la capa de Lightning, pues ha creado otra capa diferente, ¿vale? De JavaScript. ¿Qué nos permite realmente el OpenCTI? Pues nos permite crear e integrar, ¿no?, sistemas de telefonía dentro de Salesforce. Sistema de telefonía, ya entraremos luego más en detalle, puede ser cualquier cosa. Ahora mismo hablo un poco genérico, ¿no? La finalidad es que desde tu navegador y tus cascos mismos puedas dar a un botoncito, llamar a un número de teléfono, a un lead, puede ser una cuenta, lo que queramos, y no necesitar ningún tipo de instrumento más. ¿Qué más? Pues permite el softphone, realmente es la parte visual que tenemos dentro de lo que es la integración, entonces permite customizar lo que queramos del softphone. O sea, esto es desarrollar lo que nuestras necesidades nos están diciendo, ¿no?, o las de nuestro cliente en ese momento. ¿Para qué se utiliza? Pues bueno, al final, lo que os he comentado, ¿no? La finalidad, ¿cuál es? Pues yo soy un operador, soy un comercial, soy lo que sea, ¿no? Estoy dando servicios a mis clientes y quiero tener rapidez, agilidad, ¿no?, en cuanto a esa gestión de llamadas. ¿Qué puedo hacer con esto? Pues poder lanzar llamadas salientes. ¿Qué puedo hacer? Recepcionar llamadas entrantes, ¿no?, a mi sistema. Podemos desarrollar un call center con todas las funcionalidades que ello conlleva, ¿no? O sea, el call center, la funcionalidad que tiene el hierro, por así decirlo, podemos trasladarlos directamente a lo que es una aplicación integrada con Salesforce. Características que nos puede aportar.
Pues un click to call, un click to dial, pues que al final no deja de ser Salesforce cuando nosotros habilitamos directamente que nos permita hacer ese clic, ¿no?, directo, que pulsemos y nos haga la llamada. Tenemos que activar lo que se llama click to dial. En ese momento, en cuanto que hagamos clic, salta toda la lógica de negocio que hay por debajo, de la conexión, de las capas JavaScript, etcétera, etcétera, y se desarrolla esa llamada, ¿vale? Tenemos marcación automática, podemos hacer un listado de nuestros candidatos a los que queremos ir llamando y con ese listado automáticamente Salesforce nos va a ir lanzando llamadas. No tenemos que estar preocupándonos nosotros de ir pulsando las llamadas. Podemos ver en una llamada entrante, cuando el sistema CTI nos entra una llamada, Salesforce automáticamente podemos decirle que nos muestre la ficha del número que corresponda con esa persona, ¿no? Puede ser un candidato, puede ser un contacto, lo que nosotros hayamos desarrollado y lo que le hayamos dicho a Salesforce. Entonces automáticamente entra la llamada y nos pone la ficha. Si queremos, estas son funcionalidades todo custom, ¿vale? Entonces, ¿qué pasa? Que estamos ganando, no tenemos que estar preguntando quién eres, ¿no? Enseguida ya está saliendo en la pantalla y podemos tener la funcionalidad. ¿Qué más? Pues utilizar el softphone directamente, pues con nuestros casquitos, con lo que queramos, y ahí hacemos las llamadas, pues, o gestionamos transferencias de llamadas o lo que haga falta. Todo esto, evidentemente, al final no cabe duda que lo vamos a enfocar a las dos patas de negocio iniciales que tiene Salesforce, la parte de ventas o la parte de servicios. Si vamos a la parte de ventas, llámese comerciales, el seguimiento de candidatos, transformación de cuentas, generación de oportunidades, etcétera, ¿qué ventajas nos aporta? Pues al fin y al cabo, los tiempos muertos que tienen las personas que están dentro de Salesforce utilizando la herramienta, los tiempos muertos no existen, o sea, no tengo que preocuparme de marcar un número de teléfono, sino hago clic y ya hago lanzar la llamada, con lo cual le estamos ahorrando en esos tiempos muertos, ¿vale? ¿Qué más nos aporta? Pues mayor conversión de candidatos. ¿Qué significa eso? Yo en el momento que pulse a un candidato, si lo tengo en una lista, automáticamente puedo decir que Salesforce me abra el detalle de ese candidato. Entonces, antes de que esté sonando el teléfono, yo ya estoy con la ficha del candidato, yo puedo analizar qué persona es, qué datos necesito, la visión 360 de esa persona, y en el momento que nos descuelgue ya tenemos datos de partida, ya conocemos a la persona que tenemos delante, con lo cual eso se traduce en una mayor conversión de candidatos. No es lo mismo hablar con alguien que no sabes qué es, que te vas a interrogar de todo, hablar con algo que ya tengo yo en mi base de datos porque alguien se encargó de introducirlo y conozco datos personales de esa persona. Todo esto nos lleva, evidentemente, y si yo soy comercial, tengo una agilidad más rápida para gestionar mis candidatos, mis llamadas, pues en que al final hago más uso de Salesforce, ¿no? Me voy enganchando cada vez más a Salesforce porque lo veo cada vez más dinámico, más óptimo, más beneficioso para lo que es mi negocio. Y al final, pues eso se transforma en un rendimiento de los equipos de ventas, ¿no? A través de las analíticas que ofrece Salesforce, las personas encargadas de eso pues pueden hacer un análisis realmente de qué capacidades tiene el equipo suyo, dónde cogea, dónde no cogea, y poder fortalecer, ¿no?, la carencia que pueda tener en cierto modo o cierto momento cada operador. Si nos vamos a la parte de Service Cloud, ¿qué ocurre? Pues bueno, el Service Cloud al final es atención al cliente. Pues el cliente puede llamar a un número determinado y nos va a entrar a nosotros directamente esa llamada. No va a pasar por ningún otro sistema, sino nos puede entrar directamente a nosotros. ¿Qué puede ocurrir? Que en vez de entrarnos directamente pase a una cola de llamadas y mediante al final lógicas de negocio, ¿no? ¿Qué número es el que me está llamando? ¿Quién es el que me está llamando? ¿Qué persona es? Puedo relacionar tags, puedo relacionar cierta lógica de negocio para que entre a un grupo de operadores determinado o entre en otro. Por lo tanto, al final tenemos un mejor enrutado de estas llamadas, ¿no? Yo estoy llamando a este número de teléfono y sé que la persona que me atiende es conocedor de mi problema, porque gracias a estas reglas estamos enrutando perfectamente esa llamada, ¿no? Igual que en ventas, reducimos tiempos de gestión de llamadas, no tengo que preocuparme de estar pulsando ni nada, o sea que al final es ese ahorro. Y al final, pues lo mismo que en ventas, ¿no? Gracias a analítica podemos monitorizar, medir esos tiempos de conversación, tiempos de lo que necesitemos, ¿vale? Entonces, los equipos correspondientes pues analizarán esas estadísticas para enfocar el peso de todo a un sitio u otro. Si apaga ya se nos duermen del todo y ya vamos. ¿Qué podemos hacer realmente ahora ya? Todo esto ha sido, bueno, un poco poneros en contexto, ¿no? Para qué utilidades podría tener. Vamos a centrarnos realmente en lo que es la API, ¿no? ¿Qué podemos hacer con esta API? ¿Por qué elegí, vuelvo ahora un poquito para atrás, ¿no? ¿Por qué elegí esta presentación? A ver, OpenCTI realmente es una parte de Salesforce o algo de Salesforce que yo creo que es muy desconocido para prácticamente todo el mundo. Yo lo conocí hace un par de años porque un cliente nos pidió una integración con su CTI y ahí fue donde nos metimos de lleno y dijimos, bueno, venga, vamos a meternos donde no nos llaman, porque verdaderamente aquí no nos llamaba nadie, esto es
una parte difícil, ¿no?, de los sistemas de telefonía, poder integrar un sistema con otro sistema, da igual que sea Salesforce, sea lo que sea. Y yo en ese momento pues no teníamos mucho conocimiento de lo que era esto, entonces al final a base de buscar, luchar, pelear, preguntar a otros, pues bueno, te vas haciendo un poco la idea, que no quiere decir que sepamos perfectamente lo que es esto, porque esto aquí es demasiado técnico, ya tendréis que conocimientos de telefonía a nivel de protocolos de seguridad, bueno, etcétera, no voy a hablar de ese mundo, ¿no? Pero sí por lo menos saber cómo se va conectando cada una de las piezas para decir, venga, vale, yo tengo mi Salesforce y cómo hago que la otra persona, cuando llame, sea un teléfono móvil o sea un teléfono fijo con el que hablar. Si en su momento, ¿no?, cuando nos metimos con esto, alguien me hubiese dado unas nociones por lo menos iniciales, pues oye, a lo mejor me hubiese servido más, ¿no? Entonces, se me quedó eso grabado y dije, bueno, pues ¿por qué no hablar de OpenCTI? Aunque sé que es una cosa que a lo mejor posiblemente no vayáis a tocar en la vida, pero viene bien al final, pues bueno, estar informados de las posibilidades que tiene Salesforce. Oye, nunca se sabe cuándo puede ocurrir ese momento, ¿no? Entonces, al final, ¿qué podemos hacer? Realmente, la API, por empezar a separar ya conceptos, ¿vale? Con la API nos vamos a olvidar, nos vamos a extraer de que detrás de eso hay un sistema de telefonía. La API no entiende de sistema de telefonía, ¿vale? Parece curioso, ¿no?, que es una API, es un OpenCTI, es una API, y dices, joder, para integrar sistemas de telefonía, ¿cómo es posible que no sepa? La API en sí no sabe de lo que hay detrás, no entiende de nada, o sea, es una API que nos da Salesforce, que está integrada con su front y hace cosas, esa API. ¿Qué cosas nos puede hacer? Pues nos puede decir nuestra parte de interfaz, ¿no?, nos puede decir, pues quiero darle este ancho, quiero darle este alto. ¿Qué más nos puede decir? Pues nos puede habilitar, podemos decirle a través de nuestro desarrollo que habilite este click to dial o que lo deshabilite, es decir, que aparezca en Salesforce todos los números de teléfono con el link para poder pulsar o no. Podemos obtener unos datos de un archivo de configuración que se utiliza, ¿no?, dentro de lo que es el propio conector, utilizamos unos datos de partida, bueno, pues podemos decir a Salesforce que nos dé esos datos de partida por si en el front, por JavaScript, queremos hacer algún dato en particular. Podemos saber si un usuario está dentro de una consola de Salesforce o no, pues sabéis que estando dentro de la consola de Salesforce la distribución de pestañas es totalmente diferente de la parte estándar de Salesforce, ¿no? Entonces, posiblemente queramos saber si está en la consola o no, pues por saber si tenemos tab, si no tenemos tab, etcétera. Podemos mostrar o ocultar el softphone en lo que es la propia consola, pues bueno, o sea, nada de esto aparece al final por arte de magia, ¿no? Salesforce nos da funcionalidad para decirle, muéstrame el teléfono, en este caso, muéstrame el softphone. Podemos decir que cuando hay una llamada entrante, sabemos, Salesforce, eso sí, nos facilitan el número o sea, qué implica todo un sistema de telefonía, todos, la voz IP, o sea, hay muchos conceptos que evidentemente a mí se me escapan, ¿no?, y me imagino que a la mayoría se nos escapan. Entonces, meternos en esto es bastante laborioso. Yo simplemente me he quedado con módulos que ya están hechos, he conectado esos módulos, evidentemente ha habido que hacer desarrollos de una API más concreta, pero uso unos módulos. Entonces, ¿para qué me ha servido a mí esto? Realmente para aprender cómo conectar todos estos módulos para realmente tener este sistema de telefonía, ¿vale? Pero no realmente para saber qué hace por debajo, qué protocolos están, no, o sea, os lo mencionaré de pasada, pero realmente no nos interesa tampoco para nuestro lado llegar a eso, ¿no?, porque para eso están los fabricantes que son los expertos en este tema. Entonces, tenemos Salesforce, tenemos nuestro cliente web, que al final, bueno, estamos conectados a Salesforce con nuestra API. Tenemos ya la conexión a esta CTI y ahora ¿qué tengo detrás? Pues evidentemente todo nuestro sistema CTI. En este caso va a ser cloud todo. Entonces tenemos nuestro sistema de telefonía que puede estar compuesto por ciertos elementos que vamos a ver a continuación, ¿vale? Pero los tres grandes módulos serían estos: Salesforce, cliente web y mi sistema de telefonía. Y ahora tengo que estar uniendo todos estos. Cliente web con Salesforce ya sabemos cómo unirlo, que es con la OpenCTI. Y ahora vamos a unir estos dos modulitos y los vamos a unir con lo que nos interesa, que haya al final, al otro extremo, esto, y que nosotros pulsemos y llegue ahí. Vamos a hacer un pequeño repasito realmente de lo que vamos a tocar, ¿no? O sea, hemos dejado la parte analógica, evidentemente, ya no tenemos nada de analógico, todo es digital. Gracias a las velocidades de Internet, ya todo el vídeo, audio, podemos transmitir absolutamente, prácticamente todo por nuestra línea, ¿no?, de Internet. ¿Y eso qué fue lo que generó en su momento? Ahora ya estamos muy acostumbrados, pero en su momento esto era un boom, ¿no?, el de pasar de algo analógico a algo digital, unos y ceros que están transmitiendo mi voz por ahí y llegan al otro extremo. ¿Esto qué significa? Pues al final no deja de ser voz sobre IP, ¿vale?, voz sobre Internet. Realmente estamos transformando algo analógico en algo digital, ¿no? Realmente la voz IP, ¿qué es? Pues está me lo voy a inventar, ¿vale? Cada segundo de
de nuestro texto, de lo que digamos, lo va a paquetizar, lo va a hacer un paquetito de unos y ceros y te lo va a mandar a la línea. Mediante los otros protocolos, evidentemente, que van a envolver a este dato, pues van a viajar de un servidor a otro, utilizando todos los protocolos de seguridad, todos los sistemas, y van a llegar realmente a la red, realmente, ¿no?, al hierro, a la red nuestra externa, ¿no?, a la que estamos acostumbrados, a la que se te conecta tu teléfono móvil o se te conecta tu teléfono fijo, las antenas o lo que sea, ¿no? Pero nosotros, desde todo momento hasta ese punto, vamos a trabajar todo sobre voz IP. ¿Qué acompaña la voz IP? Pues realmente la voz IP es, vale, cómo transmitir la voz sobre Internet, pero nos falta, para unir con sistemas de telefonía, videoconferencias, chat, nos falta algo ahí, ¿no?, que diga, venga, vale, yo tengo ya el paquetito y ahora, ¿qué hago con este paquetito?, ¿no? Que quiero comenzar una conversación, quiero modificarla, quiero finalizarla. Para eso tenemos SIP, ¿vale? SIP es un protocolo realmente que al final lo que nos hace es la parte de, iba a decir negociación, no llega a ser negociación, pero es quien comienza algo, ¿no?, una conversación, una videollamada, un chat, quien modifica algo que va a ocurrir ahí, ¿no? Pues las condiciones de mi ADSL en ese momento han bajado, ya no puedo emitir a unos audios determinados y el sistema sabe que tiene que bajar. Bueno, pues sí, notifica al final, ¿no? Oye, que ha bajado el sistema, baja tú también tu frecuencia, aunque pierda calidad, pero bueno, no se pierda la llamada. De todo eso se va a encargar SIP. Entonces no voy a mencionar esto más, simplemente para que sepáis que ahora ya estamos en voz sobre Internet, ¿vale?, sobre IP. Esa voz ahora es la que vamos a ir conectando con nuestro explorador. Entramos en la parte fundamental de todo lo que es, en este caso, un sistema de telefonía en Internet. Sin WebRTC no existiría esto. ¿Qué es un WebRTC? Realmente es un proyecto de código abierto que lanzó Google con Firefox, con otras organizaciones, ¿no?, para llegar a un código abierto de transmisión, tanto de vídeo, de audio, como de archivos. Entonces ellos desarrollaron, no es oficial todavía, sigue todavía con borrador, llevan ya unos cuantos años, pero todavía sigue en borrador, o sea, no ha llegado oficial. ¿Qué quiere decir esto? Que no todos los exploradores lo soportan, no todas las versiones del explorador lo van a soportar. Entonces la parte WebRTC, la parte mala es esa, ¿no?, que todavía, hasta que no sea realmente una release final, que todos los clientes web, todos los fabricantes la inserten en su propio cliente, no deja de ser algo. No es experimental, evidentemente, porque hay muchísimas aplicaciones que están basadas en esto, no va a ser algo que mañana vaya a desaparecer, evidentemente, o creo yo que no, pero es algo que todavía están puliendo, todavía están mejorando y todavía están optimizando. Entonces, WebRTC realmente es una API que desarrollan los propios fabricantes de los clientes web que va embebida en el propio cliente web, ¿vale? Hablamos de Chrome, hablemos de Firefox, hablemos de Internet Explorer, todos van a llevar esta API que sigue una norma que han establecido entre todos, y siguiendo esa norma, pues está pensada precisamente para conectar exploradores entre sí, ¿vale? Yo con mi Chrome, pues puedo conectarme videoconferencia con otra persona que tiene otro Chrome o Firefox o lo que sea, sin necesidad ni de telefonía ni de nada, simplemente un punto a punto, me conecto con el otro y ya tengo una videoconferencia. Eso lo está haciendo WebRTC. Entonces, para nuestro proyecto es fundamental. Necesitamos en este caso no es vídeo, en este caso no es transmisión de archivos, pero en este caso sí es audio. Necesitamos que alguien, ¿no?, algo en el explorador web nos coja este audio y nos lo inyecte, por así decirlo, en nuestra línea, ¿no?, en nuestra fibra, en nuestra DSL, en donde sea. De eso se va a encargar WebRTC. Vamos ya un poquito más lejos. Ya vamos a ir expandiendo cada vez más bloques, ¿vale? Aunque no deja de ser lo mismo, pero vamos a ir expandiendo. Toda la parte de la derecha es lo que habíamos dicho antes, ¿no? Tenemos Elfos, tenemos nuestro explorador, y toda la parte de izquierda ya es nuestro sistema de telefonía. ¿Qué tenemos a la derecha? Pues tenemos a nuestro operador de Dril Nolea y con sus casquitos bien puestos que tiene que hacer llamadas a la gente. Oye, pues mira, yo tengo aquí mis exploradores, los que quiera, ¿vale? Trabajo con Firefox, venga, vale. ¿Firefox implementa WebRTC? Sí, pues vale, no hay problema. Detrás de WebRTC, ¿qué pasa? WebRTC realmente es, por así decirlo, es un protocolo. Bueno, si entendéis lo que es un protocolo, bueno, WebRTC es un protocolo. Y emite de una forma determinada, ¿vale? Yo soy WebRTC, transmito el audio, transmito el vídeo, pero lo transmito de esta forma. Y el que está al otro lado tiene que entenderme. Es como yo hablo castellano, tú hablas inglés, y nos tenemos que entender de alguna forma, pues necesitamos un traductor. En este caso, ¿qué necesitamos? Yo emito un WebRTC, pero es que donde quiero llegar es a un servidor SIP, que realmente un servidor SIP. Hablo de este ejemplo, puede haber otras arquitecturas de integración con
CTI, ¿vale? Pero yo hablo del que hemos aplicado nosotros. Puede ser un servidor SIP, como puede ser otro servidor que ha desarrollado otro fabricante, que directamente se habla con WebRTC y este servidor ya no pinta nada, ¿vale? Pero hablo del ejemplo práctico en el que estamos trabajando. Entonces, nuestro WebRTC se tiene que hablar con un servidor que hay ahí en medio, que realmente es el que va a coger esta voz y va a ser el encargado de transmitir a la red pública, ¿no? Realmente a la red de telefonía como la que conocemos ya, la red de telefonía física. Y esta red de telefonía pues ya emite la llamada a donde corresponda. Entonces, este punto intermedio, ¿qué pasa ahí? Pues que WebRTC y SIP no se hablan. O sea, uno es inglés, otro es castellano y no se entienden. Entonces, ahí nos hace falta algo más. O sea, sabemos que más o menos habría que montar esto, ¿vale? Tenemos nuestro explorador, tenemos nuestra tecnología que va a ser WebRTC, sabemos que necesitamos transformar esa voz o algo que me traduzca ese dato y me lo lance a la red de telefonía, que va a ser un servidor SIP, y sabemos que este va a finalizar en un teléfono. ¿Qué nos hace falta en medio? Pues ese traductor, ¿vale? Pues, ¿qué pasa? Pues ha habido gente que se ha desarrollado, ha hecho esos desarrollos y ha dicho, vale, perfecto, confío en WebRTC, confío que esto tenga futuro, voy a hacer desarrollos sobre WebRTC. ¿Qué necesita WebRTC? ¿Comunicarse con otros sistemas? Vale, ¿con cuál? ¿Un sistema de telefonía? SIP, vale, perfecto. Pues me voy a montar mi propio servidor de WebRTC y le voy a ir añadiendo plugins. Pues yo quiero un plugin, ahora desarrollo un plugin que se hable con SIP. Mañana, en vez de ser un servidor SIP, es un servidor SOAP. Bueno, pues hacer el desarrollo para que se hable con ese. Y ese servidor es realmente el que nos hace esa traducción, ¿vale? El que nos hace de proxy, realmente se conoce como proxy, ¿no? Se hace de puente, que nos traduce una información y la transforma en otra. Entonces ya tenemos prácticamente montado todo. Tenemos a nuestra operadora con su explorador, WebRTC perfecto, WebRTC se conecta con un servidor que ya sí entiende WebRTC y el servidor que responde SIP. Vale, en este extremo tenemos SIP, conectamos ya con SIP y SIP hace la labor que tenga que hacer. Nosotros aquí ya no entramos, nosotros nos llegamos hasta aquí. Esto ya se hace automáticamente. Como os decía, resumiendo, Salesforce por un lado, con nuestro explorador web, con nuestro proxy y nuestro servidor SIP. He desconectado ya la red de telefonía porque va de la mano. Si hay un servidor SIP, hay red de telefonía detrás. Entonces, al final, ¿cómo queda? Vámonos ya al caso real, práctico, ¿vale? Lo otro era una arquitectura de sistemas, ya tenemos montada nuestra arquitectura de sistemas, pero ahora vamos a ponerle nombre y apellidos a nuestro sistema. Está muy bien un servidor SIP, está muy bien un proxy WebRTC, está muy bien un cliente web, pero vamos a ir poniendo nombres. Entonces ya tenemos aquí le he cambiado el papel, simplemente es para liaros, para despertaros un poquito, y le voy a cambiar de sentido a ver si... Entonces ahora tenemos a nuestra operadora aquí a la izquierda, que tiene, pues bueno, tiene su Firefox, que es el que está utilizando, que implementa WebRTC, HTML5, ¿y qué ponemos a continuación? Nuestro proxy que nos traduce. En este caso he optado por Janus, ¿vale? Janus es un servidor WebRTC de código abierto. ¿Eso qué quiere decir? Pues bueno, que es gratuito, puedes seguir desarrollando sobre él, lo que pasa es que no deja de tener un fabricante, o sea, hay un fabricante que ha hecho este desarrollo porque le ha interesado y él lo regala. A ver, lo que hay detrás es una consultoría que te cobra, etcétera. Bueno, ya los modelos de negocio que tenga cada uno, pero es un servidor que funciona bastante bien. Entonces, lo probé, vi que funcionaba bien y es el que se usó para este cliente y es el que vamos a usar para esta demostración. Entonces, realmente vamos a conectar nuestro cliente web, que es el que nos facilita los paquetes de voz, con un servidor WebRTC con Janus. Ahora, Janus tenemos que conectarlo con un servidor SIP. ¿Cuál utilizamos? Pues bueno, que en España uno de los que hay es Netelip, hablé con ellos, que no había problema, etcétera, etcétera, y al final dije, bueno, voy a probar con Netelip, a ver qué tal funciona. Se dedica sobre todo a líneas SIP, ¿no? Centralitas, PBX, bueno, todo el mundo de realmente telefonía cloud. Y ellos son los que se conectan ya directamente con la red pública de telefonía y esa a su vez con el resto. Entonces ya poniendo nombre y apellidos, pues vamos a utilizar, he puesto a posta Firefox porque en las últimas versiones de Chrome, no sé qué ha pasado, y la integración con Janus dejó de funcionar. Me imagino que lo solucionarán próximamente, entonces Firefox funcionó y es el que voy a usar, ¿vale? Por la parte de proxy, la que nos convierte realmente es Janus. Janus se va a hablar con Netelip y Netelip por fin va a hablar con el exterior. Es lo mismo que he contado, ¿vale? O sea, con grafiquitos, pero no deja de ser lo mismo. ¿Qué ocurre en ciertos momentos? Simplemente para que os suene, ¿vale? Yo estoy dentro de mi empresa y realmente mi empresa tiene bloqueos. Realmente me impide salir por ciertos puertos, impide la entrada desde el exterior a ciertos puertos para que no haya ataques. Entonces, ¿qué ocurrirá con este modelo? Pues realmente al final la conexión va a ser punto a punto.
En estos casos no va a funcionar porque estamos detrás de un NAT, el NAT nos va a cortar esa comunicación. Entonces, ¿qué se usa normalmente? Pues un servidor TURNSTUM, que es lo que nos hace es de alguna forma de puente, ¿no? La salida sí nos la va a facilitar, entonces este nos hace de intercomunicador y este es el que se encarga ya de comunicarse con el resto. Ya que yo directamente no puedo, pues voy a utilizarlo, simplemente como informativo, ¿vale? Pero realmente el flujo va a ser este, ¿no? El cliente web va a ir al proxy, del proxy va a ir al SIP, y, bueno, aquí hay un intermedio, va al SIP y luego ya va a la telefonía normal. Vale, ya después de todo el rollo si queréis, ya empezamos con la parte práctica. Veo pocos portátiles, no creo que haya muchos que vayan a hacer la demo, pero bueno, oye, yo lo voy a hacer igual. Y vamos a ver ya realmente carne y hueso, ¿no? O sea, vamos a ver el código, vamos a ver cómo está hecho, cómo está conectado todo para llegar a este resultado final. ¿De qué consta realmente nuestra solución? Selfos publicó por ahí, ¿no? un paquete instalable que ya lleva una serie de módulos, unos componentes Lightning, lleva una serie de módulos para facilitarnos esta labor, ¿no? Es una demo que tienes ya el softphone hecho, con el teclado, con las ventanas de llamada entrante hechas, bueno, una serie de funcionalidades que ya nos dio hechos. Entonces yo me he basado realmente en ese adaptador, no voy a hacer algo de cero porque cuando ya hay algo hecho, ¿no? Para estas presentaciones. Eso tiene bastante potencial porque ahí se ve realmente cómo se interactúa la parte de front, sobre todo con los componentes Lightning. Entonces ya se une esta sesión también en parte a ver un poquito los componentes Lightning. Después que vamos a utilizar, como he dicho, un servidor Janus con una URL determinada. Vamos a utilizar en este caso realmente el servidor Janus que utiliza el propio fabricante, que tiene publicado en su web. Pedí permiso, evidentemente, para poder utilizarlo, porque se supone que eso es para demos, me dieron permiso, me dijeron que no había problema, entonces vamos a utilizar su propio servidor. ¿Qué puede ocurrir? Pues que lo hayan apagado por mantenimiento si no funciona, pero bueno, tampoco me importa mucho porque lo que pretendo es que al final entendáis las cajitas que hay realmente de una integración CTI, por lo menos que se nos quede el concepto de por dónde va nuestra voz y cómo se está transformando y cómo va viajando esa voz. Vamos a utilizar unas librerías JavaScript que ha hecho el propio fabricante de Janus, ¿vale? El Janus ha desarrollado el servidor, que no deja de ser código que podemos instalar en nuestra máquina en cualquier servidor que queramos. Ellos nos facilitan todo el código y nosotros ya montamos eso donde queramos. Y para comunicarnos realmente desde nuestro front con ese servidor, pues nos ha dado la facilidad de no tener que desarrollarnos nosotros toda la capa entera, sino nos ha dado ya unas librerías JavaScript pues para hacernos toda esta funcionalidad, ¿no? De realmente señalización de la llamada, oye, que voy a emitir una llamada, que voy a llamar a este número de teléfono, que ahora lanzo tonos, que no sé cuánto, eso ya nos lo da todas las librerías. Vamos a utilizar la librería, una línea de Netlib. Netlib, recordad que es un servidor SIP, ¿vale? Realmente como servidor SIP nosotros necesitamos identificarnos de alguna forma en ese servidor, entonces realmente necesitamos algo, ¿no? Si tenemos una empresa con muchos operadores, normalmente necesitamos una centralita. Necesitamos que cada operador pueda salir por una línea determinada o que cada cliente vaya a llamar a un número de teléfono que nos vaya a entrar a nosotros por un grupo de operadores determinado. Entonces, realmente necesitamos contratar una de dos, o una centralita SIP o una línea SIP. En este caso, lo más sencillo era una línea SIP, entonces cogí una línea SIP de Netlib, que realmente es la que nos hace puente, ¿vale? Cuando nos llegue la integración nuestra a SIP, mediante el nombre de usuario que vamos a poner, ellos ya detectan qué línea es la que se está utilizando y van a pasar todo el flujo, por así decirlo, no van a canalizarlo por esa línea y esa es la que van a hacer de puente con la red realmente de telefonía externa. Por último, la aplicación que todo esto lo he encapsulado en un instalable, ¿vale? Para que podamos jugar ahora un poquito y al final montamos una aplicación en Lightning, en Selfos, ¿no? Para que tengamos a mano todo lo que queramos meter ahí dentro, con el softphone activado, etcétera. Tengo todo puesto en nuestro blog, ¿vale? Si entráis en blog.teammind.es, la primera entrada, ahora voy a cambiar de pantalla, ¿vale? Vamos a entrar aquí. Vale, la primera entrada que aparece sería para ¿vale? Para vosotros. Aquí tengo publicado el paquete que hice, ¿vale? Metí ya todos los componentes del adaptador que nos daba Selfos, metí todo el código que había desarrollado, una pequeña librería para hacer funcionar esto, las cosas custom que había customizado, metí ya también el call center, ahora os hablaré de lo que es el call center.
Metí todo lo necesario para que lo podáis instalar, hacemos un par de pasitos más y que sea funcional totalmente. Entonces ahí, en este dato tendríamos realmente el link, ¿vale? Si yo abro el link, me va a ir directamente, a ver, es una aplicación, ¿vale? Es un paquete no gestionado que tiene su propia identidad, ¿vale? Tiene su link, entonces nos va a redireccionar a Selfos. Aquí vamos a introducir el nombre de usuario y la contraseña de la organización de Selfos en la que queremos instalar nuestro paquete, ¿vale? Para los que estéis acostumbrados a utilizar aplicaciones de la AppExchange, ya sabéis cómo va esto. Entonces voy a utilizar la de Dreenole. Vale, una vez que ya estemos dentro, pues nos sale a qué usuarios hay que, bueno, un resumen de la aplicación, quién ha sido el fabricante de la aplicación, etcétera, ¿no? Esta aplicación no puede ser el mismo. Vale, lo he instalado en la misma aplicación. Este no era. Perdonad el lapsus. Aquí es donde lo he desarrollado, ¿vale? Pero yo lo quiero instalar en otra. Cierro. Y me voy a esta. A la mía personal. ¿Vale? Ahora ya entraremos en el resumen. Y lo primero que nos pide es qué perfiles van a ejecutar esta aplicación. Bueno, pues en este caso me da lo mismo. Para una demo, pues digo que me lo instale solamente para administradores y le damos a instalar. Ahí nos da un resumen del fabricante, bueno, la versión que hemos dado, he tenido que versionar unas cuantas veces porque ha habido al final algún errorcillo que otro, y ya, bueno, automáticamente se nos instala y ahora nos avisará, ¿no? Mandará un mail a la dirección que tengamos asociada al usuario con el que nos hemos logado, diciendo que la aplicación ha sido instalada satisfactoriamente. No tarda mucho porque realmente son 4 cosas las que lleva la aplicación. Entonces, una vez que está instalada, pues ya podemos entrar a jugar con ella. Por ir contándoos un poquito mientras se instala. ¿Qué hay detrás de...? Ya tenemos el softphone desarrollado, ya tenemos nuestro adaptador integrado, ya tenemos nuestra pantalla, ya lo tenemos todo. Vale, pero ¿cómo hago yo realmente para que esto se muestre en Selfos? Porque automáticamente no se muestra, ¿vale? Yo tengo ya todo instalado, hacemos la instalación, pero esto no es tan automático, ¿vale? ¿Qué tenemos que hacer? Realmente Selfos nos da la ventaja y la opción de que el adaptador que estamos instalando pueda ser usado por X usuarios, un usuario o N usuarios. O sea, realmente puedo tener 10 adaptadores, si quiero, en mi organización de Selfos, y cada adaptador puede ir a unos usuarios determinados. ¿Eso cómo lo hacemos? Lo hacemos a través del call center, ¿vale? Ya hemos terminado la instalación. ¿Estáis siguiéndolo alguno? No sé si estáis siguiéndolo alguno. ¿Habéis terminado ya de instalarlo y tal? No. Estás con la contraseña todavía. Bueno, no te preocupes. Los que hayáis podido, ¿habéis podido instalarlo alguno? Bueno, dais igual, si lo vamos a ver aquí. Vale, entonces ahora ya está instalada. Aquí tengo muchas historias, pues bueno, esta es con la que trastero, con la que desarrollo, con la que hago cosas, y al final, si la buscamos, a ver dónde está, que ya me he perdido yo y no sé ni dónde está. Aquí está. Vale, la tenemos, Dreenole 2019, Lightning OpenCTI. Ahí tenemos nuestra aplicación. Por ver un poquito el esqueleto de la aplicación, vamos a ver aquí cuatro cositas, vamos a ver los componentes. Realmente todo, prácticamente todo, es lo que viene con el adaptador que nos facilita Selfos, ¿vale? Como veréis aquí hay infinidad de componentes Apex, Lightning, y cada componente Lightning realmente lo ha paquetizado muy bien, ¿no? Pues a lo mejor el buscador es un componente Lightning, el desplegable pues, para ponerme como activo o desactivo es otro componente Lightning, el teléfono es otro componente Lightning, la pantalla de una llamada entrante es otro componente Lightning, lo han separado bastante bien, la verdad es que la arquitectura de Sable está bastante bien y está muy modulado, ¿vale? Para que podamos entender perfectamente la aplicación. Pues aquí tenemos todo prácticamente, las clases de APIs que utilizan ellos. En este adaptador lo que ha hecho Selfos ha sido realmente poner unas clases APIs, que las tenemos abajo, nos da unas clases APIs para conectar desde el back con algún CTI. En este caso creo que pone el código comentado para conectar con Twilio, si no me equivoco. Entonces ahí nos da un código, ¿no? Pues ya desarrollado en APIs, pues, si queremos hacer esta integración, ¿no? con este proveedor desde el back. ¿Eso qué supone? Pues que desde el back a lo mejor lanzamos esta llamada, pero realmente necesitamos tener nuestro teléfono y nuestros cascos, porque lo que hace es emite la llamada, pero luego nos va a entrar la llamada en nuestro teléfono, entonces habría que descolgar. Otros fabricantes pues, lo hacen directamente desde el explorador web, entonces, bueno, es un poco... Pero bueno, lo han hecho realmente para que podamos integrarnos tanto desde el back como podamos hacerlo desde el teléfono. Entonces yo la parte de código del back no la he utilizado y me he quedado solamente pues, toda la capa de componentes Lightning, que son las que están involucrados aquí. Vale. ¿Qué necesitamos entonces ahora? Si nosotros entramos en cualquier pestaña,
cosa, pues yo que sé, la parte de servicios. Me abro lo que sea. Por aquí os tenemos otra cuenta. Pues esta cuenta. Me fijo yo ya, vamos a entrar, que no hay links ni nada, o sea, que realmente cuando instalamos esto queremos la primera parte que vimos, ¿no? Que me habilite un criptocodo, un criptolayar. En este caso no hay nada habilitado. ¿Qué ocurre? Pues que realmente tenemos todo ya montado, tenemos todo instalado, pero hay que configurar. Tenemos que configurar quién va a utilizar esto y tenemos que configurar dónde vamos a mostrar, ¿vale? Entonces, ¿quién va a utilizar esto? Pues lo vemos con los centros de llamadas, ¿vale? Con los call centers. Nos vamos aquí a nuestro centro de llamadas. Otro en castellano sí que es el centro de llamadas. Es un lío de tienes un cliente en inglés, otro cliente castellano, otro cliente al final, no sabes ni lo tienes que buscar ni cómo tienes que buscar. Vale. En este caso viene ya montado en la propia aplicación que he desarrollado. Si no viene montado, el centro de llamadas no se puede crear como tal. O sea, no hay una configuración de decir, nuevo centro de llamadas, venga, me lo creo desde cero y empiezo a meter parámetros. Los centros de llamadas se crean esos con un archivo XML. Y ese archivo XML es el que lleva la información que está vinculada a nuestro adaptador, a nuestro CTI. Entonces, en este caso, el XML ya estaba hecho, lo único que he hecho ha sido importarlo y crearlo con las condiciones de esquema, ¿vale? Si entramos en el propio centro de llamadas, tenemos aquí una serie de campos que, aunque veamos que son evidentemente registros de Salesforce como si fuese un objeto normal y corriente, no podemos crear desde aquí estos campos, ¿vale? Hay que hacerlos todo desde el XML. Y aquí hay datos, pues bueno, que creó Salesforce para este conector de pruebas, pues para simular esa integración con la CTI, un número de teléfono que puedes poner para que te identifique, una serie de cosas. Nosotros realmente, de todo esto que hay, cuando os contaba uno de los métodos que decía, uno de los métodos es para extraer la información de configuración del docente, me refería a esto, ¿vale? Yo tengo ahí una serie de parámetros que desde el front a lo mejor sí me interesa, ¿no? Coger, como puede ser, pues, el proveedor de CTI o la cuenta, o me interesa coger el front lo que sea para hacer mi negocio arriba. En este caso, como no voy a usar el back, toda la parte de abajo, mira, voy a usar ni nada. Lo único que voy a utilizar de aquí, esta es la clave de ¿vale? Esto. Ese es el pilar principal de cualquier adaptador. ¿Qué tengo que lanzar? ¿Qué le tenemos que decir a Salesforce? ¿Dónde está guardado mi softphone? Realmente eso le está diciendo qué es lo que tiene que abrir cuando yo haga clic. Y me estamos diciéndole que tiene que abrirnos una página Apex, una página de Salesforce, ¿vale? Que se llama en este caso Demo Adapter Page. Pues esa página realmente es la que nos va a mostrar nuestro telefonito. Esa es la principal configuración. ¿Qué más podemos dar? Pues un nombre. Podemos dar aquí ya unas medidas, aunque luego hemos visto que hay métodos de lo que el CTI que nos permiten jugar también con estas medidas, pero bueno, si se las predefinimos, luego no tenemos que estar configurándola a través de la API. ¿Qué más podemos configurar aquí? Podemos configurar que nuestra aplicación solamente se vea en Lightning, se vea en Classic o se vean en los dos. Vale, esto antes tiene sentido, ahora ya se ve prácticamente todo sea Lightning, salvo que tengas un cliente todavía trabajando en Classic, que sea duro de cabeza, que no quiera hacer la migración todavía, y bueno, quiera seguir trabajando en Classic. Trabajando en Classic, pero bueno, ya sabe que tiene los días contados en ese caso. Y de aquí poquito más utilizamos, ¿vale? Nada más, todos los demás datos son para el conector, pues para usarlos con la identificación. Entonces, este es el paso principal. Ya tenemos creado nuestro centro de llamadas porque, bien, como ya nos lo ha facilitado alguien, hemos importado nuestro XML y se ha creado. ¿Qué tenemos que hacer en el centro de llamadas? El centro de llamadas realmente nos está recogiendo una agrupación de usuarios. O sea, nos está diciendo, ¿qué voy a utilizar? Pues voy a utilizar el conector que hemos dicho, ¿no? El Demo Adapter Page y quién lo va a utilizar. Ese quién en Salesforce serían los usuarios, ¿no? Realmente qué usuarios van a utilizar mi software, mi integración con Center. Entonces, si os fijáis, aquí abajo tenemos una gestión de usuarios. Aquí, nada más montado hay cero, no hay nadie. Ahora mismo, que yo activase el conector, nadie podría utilizarlo, no le aparecería a nadie porque no hay ningún usuario. Pues aquí es lo que os comentaba. Esta integración o este conector CTI puede estar enfocado a unos usuarios determinados. Imaginaos que, yo que sé, por lo que sea, por política de empresa, el departamento de ventas tiene que utilizar un servidor determinado porque alguien lo ha especificado. Sin embargo, el de marketing tiene que utilizar otro. Bueno, pues uno perfectamente puede utilizar un conector y otro perfectamente puede utilizar otro conector. Según te logues, Salesforce ya sabe a qué call center perteneces, solamente puedes estar en uno, no puedes estar en el call center y elegir. Ahora elijo este y ahora elijo otro, no.
Si estás en un call center, solamente estás en uno. Entonces tú te lo veas, Salesforce va a la configuración del call center y dice, a ver, ¿cuál es el software que tienes? Este, y te lo saca, ¿vale? Realmente. Pero mientras esto no esté habilitado, no hay nada que hacer. Entonces buscamos aquí, de los usuarios que tenemos, me busco a mí mismo y me la veo. Vale. Ya le hemos dicho a Salesforce que yo, José Luis Apazán, voy a utilizar el conector Dinole Call Center Adapter. Vale, muy bien, perfecto. Ahora me voy a mi Salesforce y refresco, ¿vale? Y vamos a ver si aparece ya quitado. Ya nos ha avanzado algo. Nos aparece ya el link, pero deshabilitado. ¿Qué está pasando? Pues que hemos dicho que yo puedo utilizar este adaptador, pero no dónde lo puedo utilizar. Entonces ese dónde es la clave, ¿no? ¿Dónde quiero utilizarlo? ¿En qué aplicación Lightning voy a utilizar el adaptador? Es lo que nos falta. Pues ahora mismo Salesforce sabe que hay una integración, me está diciendo que hay una integración, por eso me aparece el telefonito, pero tachado. Eso quiere decir que no voy a poder utilizarlo. Entonces, ¿qué tenemos que hacer ahora? Tenemos que crearnos una aplicación Lightning como las que vienen ya por defecto de Salesforce, ¿vale? Entonces nos vamos a nuestras aplicaciones, a ver, gestor de aplicación, así. Y crearnos una aplicación pues como las que ya tenemos predefinidas, ¿no? Todas las que hemos ido instalando los paquetes o cualquier aplicación de las que viene Salesforce. Entonces nos vamos a nueva aplicación Lightning. ¿Vale? Lo primero que nos pide es un nombre. Pues vamos a poner por ejemplo. Nos pide también un nombre de desarrollador que es el nombre interno que utiliza Salesforce. Sabéis que casi todo Salesforce tiene siempre su nombre interno para poder ingresar por código. Una descripción, una imagen. Vamos a volver si tengo por aquí alguna. Nuestro operador de Dinole. Añadimos la imagen y ahora esta es nuestra. No, nos va a pedir dónde queremos montarlo, ¿no? Si bajo consola o bajo el estándar de Salesforce, ¿no? Lo que comentábamos antes. Y esto ya nos recuerda un método que había que nos decía si el usuario está en una consola o no. Va todo relacionado con esto. De momento a nosotros la consola nos da un poco igual, no somos ni de nada, queremos crear una aplicación normal de Salesforce y ya está. Esta es la clave de todo, ¿vale? ¿Qué hacemos para que nos aparezca nuestro softphone, ¿no? Nuestro teléfono? Pues realmente hay, abajo del todo, no sé si os habéis fijado alguna vez en Lightning, abajo del todo hay una barra que le llamas el Utility Bar. Pues tenemos que hacer que aparezca nuestro CTI en nuestra Utility Bar. Entonces, ¿dónde lo hacemos? Eso lo hacemos aquí. Decimos que queremos agregar un elemento a la utilidad. ¿Qué elemento? Pues buscamos nuestro softphone, CTI, y lo agregamos, ¿vale? Este ya nos da una serie de opciones, pues una etiqueta, qué numerito queremos ponerle, la imagen, un icono, un ancho, un alto, que coge de la configuración que teníamos antes. Y ahora, si recordamos bien, tenemos unos métodos que nos decía dame el ancho, dame el alto, te hago no sé qué, te pongo un icono que correspondería con todo esto. Y le damos a siguiente, añadimos las fichas que queramos, por no liarnos más, voy a añadir cuentas, siguiente. ¿Y aquí para qué perfiles? Pues perfil administrador, porque solamente lo vamos a guardar y finalizar. Y no sé qué ha dado un error, pero sí. Y si todo ha funcionado bien, que no ha sido así, sí ha sido así, pero no estoy en la aplicación de amistad. Entonces nos vamos a la aplicación que hemos creado, que nos menciona la puesto abajo de todo, aquí el Dinole, que solamente tenemos una pestaña de cuentas. Salesforce ya sabe que estoy en la aplicación que tengo que estar, ¿vale? Nos aparecería ya abajo el telefonito y ya nos habilita por arte de magia nuestro link. Ya tenemos conectado con nuestro call center, soy usuario de este call center, soy usuario de la aplicación en la que está conectado el adaptador y ya tendríamos aquí nuestro software. Realmente esto es lo que nos da el adaptador que nos ofrece el Salesforce, ¿no? Ya tiene todos estos componentes Lightning y no hay que hacer nada más. Ahora bien, ya para rematar, vamos a lanzar la llamada. Si todo funciona bien, nos pide permisos evidentemente para usar el micrófono. Debería sonar mi teléfono.
Toma cualquiera. Vamos a hacerlo a prueba real, a ver si realmente funciona. ¿Habla? A ver. Hola. Hola, ¿me oyes? ¿Hola? Sí, ¿me oyes? Hola, ¿todo? Hola. No está porque está la cosa por los barrios. Bueno, tú me oigas, va en esa dirección. Yo tengo otra vez. Pero no aquí, sino allí. No, tengo otra vez. Bueno, pues raro es, pero bueno, el efecto demo no se ha dado esta vez. Entonces ya con esto está todo conectado, ya tendríamos nuestro operador trabajando con su softphone. Espero que os haya gustado. Cualquier duda que tengáis, ya sabéis, estoy abierto. Sí, tengo dos. En caso de poner una consola, la integración con el Omnichannel. Ni idea. Vale. Parte de marketing, claro, no sé cómo iría. Vale. ¿Y los estados que tienen a...? Eso es todo configurable, eso es justo todo. ¿Y se puede usar el Workbench para hacerlo o tienes que meterlo a mano? No, todo, a ver, todo lo que estás viendo aquí es custom, todo desarrollo custom, ¿vale? O sea, no hay un API que me diga voy a hacerlo así, no, esto está todo custom, tú puedes desarrollarte los estados que quieras. Realmente para utilizar tu lógica de negocio, si yo me pongo como ocupado, pues le estoy diciendo ya realmente que no me entre ninguna llamada en el caso de que sea un service, ¿vale? Pero eso ya es el propio desarrollo que te lo va a hacer. O sea, va a detectar que estás en un estado ocupado y no te va a dar otras llamadas, ¿vale? Y con el Omnichannel entiendo que, a ver, realmente no hay nada de conexión, pero entiendo que por debajo está todo perfectamente conectado, se puede hacer desarrollo para conectarlo. No creo que haya ningún problema. Están todos los elfos, no creo que haya ningún problema. ¿Hay alguna forma de gestionar de forma estándar los enrutamientos de llamada? ¿Los? Enrutamientos de llamada. Por ejemplo, tener dos equipos según... De forma estándar como tal, con la API esta, no. Porque ya os he dicho, o sea, la API realmente no sabe de CTI ni de telefonía. O sea, realmente es una interacción con el usuario. Te dejo que abras el pop-up, que lo cierres, que nos cuentes que realmente no. Eso ya son todo lógicas, cuando intentes esa llamada, mediante te conectas con APIs, buscas tus datos y a partir de esos datos vas a enrutar a un usuario o a otro. ¿Vale? Pero al final pensemos que esto es un desarrollo custom todo. ¿Vale? ¿Alguna pregunta más? Intento llamarme a mí mismo con lo que he implementado. Y no. No funciona. ¿Con qué explorador estás? Con el Chrome. Por eso he dicho antes, pongo Firefox a posta porque con Chrome no funciona. La última versión de Chrome no sé qué han hecho, pero ya no ha dejado de funcionar Janus. ¿Vale? Se supone que lo tiene en su roadmap, pero no ha solucionado. Entonces realmente estamos conectándonos con su servidor. Entonces estamos en su mano. Lo han hecho. Realmente cuando te metes en este mundo te das cuenta de que los exploradores cada uno funciona de una forma. Entonces algo que dice, funciona perfectamente. Te vas a Opera y dices, no, Opera no funciona. Entonces por eso digo que es muy laborioso y muy complejo este mundo. ¿Vale? Yo al final lo que hice fue coger cajitas, unirlas y bueno, funciona. Ahora yo no sé realmente qué hay por debajo de esto. O sea, más o menos lo sé, ¿no? Pero tampoco es nuestra intención. Simplemente, si os ha quedado el cómo está montado todo y para lo que es y cómo, pues yo con eso ya me quedo, por lo menos. Veo que no se ha dormido nadie, que ya es un logro para mí estas horas. Nada, muchas gracias a vosotros.